26 constituency along ta dengponlo. To laso program kedeng along ke nelitum ahin pen thangta pulo thai ave. Deboi phang seta alanglitum abangke laso program kedeng along pen APHLC aphan kasorsa, Lisong Rongphar aphan ingcham se not pu kipu ke lake chokche-olo. Nanglitum aprogram ahokpet kedeng abangke rong rup humri dampo, konatsi me ke kelele, lang kelele, school ke kememe, tovar kave, halaso program tong kachethan dam nelitum nangtum laso program kedeng ma? Mate APHLC J I Kathar atum aphan kasorsa itum kedamlo nanglitum. Ha? Chepathatha nanglitum, council asol nangtum, BJP atum chepathatha. Lalo isi abangke epen nang kedamtang 11 tarik January, Lisong Rongphar kejapon, song apinpo, khei apinpo atum aphan anihu kachiri, lapen ingcham tangho, laso kepu Dorsing Ronghang kepu abangke chokche-olo. Nangli aklong me munthi pame nai ke, nangli chini pame nai ke, kopi apotsi alanglitum chesong nangkoklo? Ka-i doi ma, amahang pen kachesap ingtung doi ma latum, kachetheng ingtung doi ma? Are achoi ape cheplok tirui tirui longle thaklo. Amethang arong kar-ilo ma, amethang ale aphan ma, apiso aso aphan ma, rat aphansi klem pile mati. Lasi non abangke, alanglitum abangke lasonsi klem cholo. Penap ti kopine alanglitumsi ayi asonse akaprek akam choklem rong pulote nangtum council sa dai chenang lake. Athe kam klemlo pulote isi genuine hormu klemlo pulote laso hormu klempo. PGR, VGR ke plung vek nangji, dak pen terek vek nangji. Nangtum council si klem pipedet ke. Latum abangke theklor hormu klem vek nangji pu hormu klem pipedet si latum ke unconscious lo latum abangke. Kematha ke bidi jutkoklo. Lasi nangtum chini nangpo, kopi apotsi latum la-an ta klem nangkoklo. Ha? Nanglitum pulo, amahang sandal pen kachetheng. Chetheng abangke Karbi akhei aphan pu. Kalilo latum keklem ke bidi jutkoklo, thekthedetlo. Keklem vek nangji hormu. Seta nangtum kopilo nangtum pu latum ke ingcham se not. Ingcham le adoi ta nangtum alongsi kedo. Anihu kachiri ta andum ta council alongsi do. Andum ta nangtumsi pinangpo. Ingcham adoi ta ha Tezpur pen nangtumsi van pinangpo. Pinangpo lata aphan. Keso ke latum ke. Apiso aso aphan kali. Rat der mo aphi joi kejoi van aphan. Karbi akhei aphan joi van aphan latum keso mati. Pipo nangtum buji dia thelo. Council piposi buji dia thelo. BJP party buji dia thelo. Nangtum amephi ako choplong tu hai la. Ingcham hor kitung basal tha. Ako me ingcham cheplang. Aphu rat aphan keklem pi thekthe, keklem pi un-e. Nangtum cherapdun thekthe ajoine pen atum aphu no yalo. Nangtum adang bo nangtum. Kopilo nangtum ako amephi me chukai nang. Nangtum pangsam nangji atum lo mati. Nangtum aphan MP, MLA, MAC nangkebi, kopi aphanlo? Nangtum ale thema noi, council kesung. Mo ande si nangpajok nangpo pusi nangtum aphan MP, MLA nang election nangpahai mati. Nangtum nang ke. Khei aphan apinpo dah ingcham se not pu pu. Nangtum si chokchen lake. Situation nang compel detlo latum along. Dobom, dobom, dobom la dharna do. Klem thekthedetlo. Heli oli pu ta ono dal kedamtang ate heli or som otlo. Suri le detlo. Ante non kopilo klem lang ho. Lasi aphu abangke ekdom keklem bidi kejut ongsi lason klem ronglo. Laso angbong ako nangtum council kepangsamdunji kalilo. Situation along nangtum kedamsi amir lang kelakdunji kalilo. Nangtum nutbak MP, MLA arsi bak chekrong cheklang un dolo ma laso along alangtum dharna lo. Pipo don de kedalo. Nangtum kalima rat apriyan hitu ke, rat kesung ke buji atum ke lo ma nangtum lo ma. Lapuson nangtum ingcham se not kepu ke, nangtum ke chokche lake, nangtum council so chokche, BJP atum chokche nangtum. Lasi neli pudamji abangke, nanglitum public interaction program kedeng, dengri pu nangpu deng tame, seta APHLC aphan sorsa chot. Lapen kachesong apinpo atum aphan ingcham se not kangton chot de aphan pute, ingtonkok theno ne. Ingtonkok oi. Public interaction nangtum rong asor aphan. Tovar longlo ma, me longlo ma, lang longlo ma pu karju nangji kali. Nangtum arong arong kasorsa si damlo ke. Kopi ale dolang nangtum ha? Ale ave lake. Lasi nangtum plangple pulote public interaction ta benelo, jat ta benelo nangtum. Doklim oi. Nangtum 26 constituency angbong nangtum lason kasorsa dam chotji pu dam nangne pusi neli pudamji. Lasi neli pudamji ke last ke lahelo. Je nanglitum corruption. NC lo Umrangso along ko-an koila corruption. Karbi Anglong along paruvang paruvang koila corruption, koila kiphur. Halahai ke nangtum theklongle. Nangtum keplang ple ke-ap-e, council ka-ruling thekthe ajoine si. Nangtum abangke, nang kachitherak ne si. Lahai kachesong pinpo nangphan nangtum ingcham sedot ke pudak. Plang ple pulote, pilo nangtum council do nai, doro jano nangtum, penap, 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 ling nangtum. Lalo neli pon tu make. Lasi nangtum katherak beng pulo ason make. Nangtum klem rat demand ateng klem pi thekthedetlo. Laso klem thekthepo. Nang nephan nangpudak pen nangtum katherak beng si nangtum. APHLC aphan sorsapo. Lisong nangphan para me phi me kaipo nangtum lason. Ulta si misguide nangtum pirong ke lake. Chokche-o alam lo pusi neli pudam-i. Lasi neli lamthe abangke la-ansi ingtonkoklo.